Give thanks. Hallelujah. We give you praise. We give you glory. We worship you, Lord Jesus. Oh God, thank you, Holy Spirit. Thou art worthy to be praised. You are worthy to be praised. The only most worthy to be worshipped, to be adored. Your name shall be exalted, Lord, the creator of the universe, Lord, the source of life, the God who made heaven and earth. The earth is the Lord, the fullness thereof, and all that is within it, Lord. We praise you, we honor you, God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. So kamo na pamilya, kamo may honor, kamo may usa sa mga potential na mo play. So atong i-anoint yung mga kamot. So at least nga dili lang kay ang instrument. Pinaka-importante nga mas madihugan kamo. Amen. Ano mo mo dre? Lord Jesus. Father, in the name of Jesus. Yes. Lord, salamat sa imong dihog aning mga kamot. Yes. Gipihala nimong mga instrument. Salamat sa imong gigamit nga instrumento ang Vision 18 Foundation. Salamat nga usa kini nga pamilya nga nahimong recipients. O Lord, kini nga favor of blessings imong gihatag kanila tungod kay sila mahimong kasaligan. Nagampo ko nga mahimo silang kasaligan nini nga butang o masaligan pa sila sa daghan pang umaabot. Dihugi kini nga mga kamot in the name of Jesus. Bisan sa ilang pagplay, sa ilang paggamit, ingon nga sila na nag-iya ani nga mga instrumento. Nagampo ko Ginoo sa imong dubling dihog in the mighty name of Jesus. Yes. I-bless niya nga pamilya. I-bless kini nga mga kamot. Dihugi lang mga kasing-kasing. Dihugi lang mga una-una. Ang tanan Ginoo nga tibuok nilang kinabuhi, tibuok nilang lawas, mailalom sa imong pagbulutan. Ang imong gahom Ginoo magdagayday, mag-operate sila makinabuhi. Gamita si Hart, Chan, Ginoo, si Pastura, si Yol, Lord, bisan pa si Parson nga wadini. Kini nga tibok banay pamilya, pagdayon ka Ginoo, mag-abli sa mga windows of heaven, and you're going to pour out so much blessings, Lord, that there is no room enough to receive. Lord, I speak life, I speak blessings, I speak abundance, even divine health, Lord, sa ilang sa tagsa ng mga lawas, protection sa matag adlaw. Salamat, Lord, from the top of their head down to the sole of their feet, they are covered by the blood, covered by the glory of the Lord Jesus Christ. Salamat sa favor, sa dihog, nga ilang madawat, dihog nga wala sukad silang kinabuhi. Lord, from this day forward, tanang buwan silang kapot mulampos, tanang tikang silang tiil magmadaugon, tanang plano pangalis kasing-kasing, dunay kalampusan, dunay kadaugan. Salamat sa kaibulungang pagpamuhat. Lord, dunay Minister of Finance, imo i-assign silang kinabuhi in the name of Jesus. Salamat, Lord, dunay kahibulungang breakthrough, mag-aabot kanila og mga kalang Ginoo nga ipiyal nimo kanila in the name of Jesus. Dagay sila kalipay, dagay sila Ginoo hiniusa nga pagbati alang sa buluhaton. Kasing-kasing, Lord, for the expansion of your kingdom, kasing-kasing, Lord, to bring glory and honor to your name alone. Salamat, Lord, yung kagabion na ilang gitawad ang triple anointing in the name of Jesus. Yes, Lord. Salamat, Lord, tubag sa mga pag-ampo. Hallelujah. At yung Elias, yung kamon, sa kita mag-iyong ko sa mga instrument. Lord, in the name of Jesus. Yes. Among bihugan, kini nga mga instrument, among gihaplasan, Lord, og anointing. Lord, it's a symbol, Lord, of your glory and power and authority over this instrument. Na kining instrumento, Ginoo, mailalong sa imong pagbulutan, sa imong gahom. O kini maggamit, Ginoo, o Lord, ang dihog nimo, gahom nimo mag-operate, samtang kini maggamit, samtang kini magdimog, tunay pinasahig na dimension sa imong gahom na mag-operate pinaagi ani nga mga instrumento. Salamat, Lord, in the name of Jesus. Lord, among gi-acknowledge, among gi-recognize ang imong ownership ani tanang utangan. Lord, salamat, nag-expect kami
nga duna pa'y daghang umabot. In the name of Jesus. Bisan Lord, moabot ang sakinan nga daghahan ani kung gamito nila mo kursada o asa gamito. Ampo Lord, milagro na kay bulungan nga panalangin Ginoo. Labaw pa silang i-imagine, labaw pa silang gidamgo in the name of Jesus. Lord, among gidihugan kini nga instrument. Salamat sa imong pag-preserve ani in the name of Jesus. Dalaygon ka ma, salamat sa imong pagdawat ani instrumento. Kay ikaw may tagiya, ikaw may naghatag, ikaw may nagkiyan, ikaw sa mga naikatuod, sa among pasidunggan, na among bilang na may tagiya ani tanan. Dalaygon ka o Diyos walay katapusan, dawata Lord ang tanan namong pagpasidungog, mga pagpasalamat o mga pagdaig, alang lamang kanimo Ginoo sa walay katapusan. Kining tanan Ginoo among gipangayo gipasalamatan sa gamhanan nga pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo, Dios o manluluwas. Amen. Amen. And amen.